Ngamhadisi wa dzina la Mwenyezi Mungu, mwenye urehemu maislamu na makafiri duniani, mwenye urehemu maislamu maruvu siku ya kiyama, na kakila sifa ndjema zo zahe, waye nde mfaume wa izumbe pia. Nimswalie bwana hatru Muhammad swallallahu alaihi wasallama, burwa wa wanadamu, mdrume ikao amba ni katsidwaye djuka wengi wanadamu wapotea. Wakomori mulio hondze, Wakomori mulio ndani, wandru washe na wandru wame, ha zidaraja zanyu, zaka kila mndru, rehema na amani na zirendele. Kwezi, tsipvendze nirenge mrongoo siku ya leo, ha uhadisi mba mi na Wakomori, hususwani wakazi wa isiwa sha Mwali. Idunia irapva uwade, wade ikao amba ulio mdziro. Udziro wao hususwani ukentsi harumwa utupia na ungamiza wanadamu. Wade uwo ikao amba kawalatsa ntsi djo kao yontsi. Razi ntsi tajiri, razi ntsi maskini. Raza ulimengu wa Ulaya, raza mabara ya Afrika, kapvatsi ntsi ikao amba nde yalishwa. Harumwa izi kontinent pia wandru warengwa. Intsi yatru wajau kafadhalika kayavuka. Zisiwa zatru zisikitisha. Ngena mezi wa nusu ikao amba renshiwo udziro harumwa emasiwa yatru. Udziro ukao amba uwo kausina mfano. Wanadamu wengi wangamia. Wanadamu wengi wafanya marewe. Wala washashi raha kawabaki, Mungu atsozilana, neka kapvarengwa hatuwa za lazimu, zarengwa ha inamna lazimu, zahendeswa namna lazimu. Kwezi, Mwenyezi Mungu ngerongoo amba atsorenge wanadamu izo ndrongoo zao, atsowarengea zahuya zao, atsowarengea hata wanadamu wao. Basi wanadamu ikao amba wao wadjo subiria warongoa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi wao wabushiriwa no wendji uzuri. Bwana hatru Muhammad swallallahu alaihi wasallam ahambilwa arilagidze. Basi ngamrongoo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwezi Wakomori, Mwenyezi Mungu mwenye swifa nyengi arongoa, waye nde amilikiu unono, waye nde amilikiu uwade, waye nde amilikiu hayati, waye nde amilikiu ufa. Waye nde arongoa amba aumbu maradhi, na kakila maradhi yaumba, pvapvo aumbu na inamna wandru wadjo yazihira, ila nde ufa. Bayi mwenyewe arongoa amba kila mndru atsahao ndrongo lazima afanye asbabu. Asbabu iyo ye ndrongo ila atsahao, basi atsomdjalia apare ndrongo iyo. Wami ngambaki hangu harumwa asbabu. Asbabu ipvi nde wasudjitahadharisha na imawade yasidja harumwa ntsi yatru yasika. Pvapvo ngapvo asbabu, ngapvo ndrongo za ufanya. Neka yande ta yawasuli, namna ridjofanya ta ridjihifadhwi, na namna ridjofanya ta riyatraité, na namna ridjofanya ta rivuke. Asbabu zo kwezi, izo nde pvanu, ndjo latsa tata ha nguvu, mana pvo nde pvanu wandru wengi kawaswamini. Wandru kawaswamini ha sababu za siasa. Wandru kawaswamini ha sababu za catégorie sociale. Mana kasiona zindrongo namna sawa, karapara malizi sawa, karisielewa sawa, karisi harumwa daraja sawa ya ufikiri. Ngopvo na si wandru wali na stashahusi za maisha za kila suku, watsaha waenshi. Na wasi ngeri na muhima mdziro wa maradhi madziro yafanyao ajali ndziro. Wa isiasa ngwaonesao wawalio kinyume na sirikali amba kapvatsi wale. Zinu mrabu. Wawalio harumwa sirikali wafanyao ukorofi wa uzihira wade ula. Wandru ngwa pvanu walibiana na izo ndrongo ikao amba ziri sawa. Mana harumwa ntsi civilisée, wanadamu wahipara harumwa daraja djama zinu magundji yele mana, ra walio na kinyume na sirikali, ra watsanganya na walio na sirikali, wandru waishawiri, hata trêve yo djo fanywa, ne wandru wavili libalo, ipvo zo wandru kila mndru adjatwa masembe yahe wandru wawana. Be, tsirongoa ntsi civilisée, na pvapvo wandru wadjo shangani, katsirongoa basi watsongo amba Komori kaisi civilisée. Kayisa harumwa ntsi zilo, harumwa i civilisation rienshi uleo, ya ukamba wanadamu harumwa taabu washauriane, wanadamu wastehiane, wanadamu waendese kawaida yentsi namna lazimu, wao wakiao wandao mbio, waniao ziezi, wazipara hakweli wazipare, wao kasipara hakweli wasizipare, izo ndrongoo zo pia kashinda za mpanisha, wao wasikasa harumwa ntsi irongolwa amba i civilisé harumwa wakati unu rienshi. Ntsi ikao amba djimodja del konte. Kwezi, hazizo, pia, watsashilwa wakati waelezwe, be amnamba harumwa mwaha, takriban, ikubitswa kila mndru wake lazimu ke mba aelewe harumwa suala linu la imaradhi yanu, aelewe. Waikamba leo kasikiri waelewa, tisi amini mba de maarifa yao, de yatsongeza kasielewa, de unogiri. Wakati wandru udjo urumia nguvu, ne wandru washindi wahentsi, namna washinda udjihifadhi. Ngapvo wanu wadjihafilisha ne maesha yaka kila suku, warengao risque ze maesha yao, ne wana wao, na wadzadze wao, ha hupvinga wandru, na warukisa bahari, na wadzamisa, ili wapvinge masiwa, unda masiwa wakati kwamba ilazimu ritunde nani, ala wao nda hapvi, hakiswa indrini, ngena unono, kasina unono, ngena wade, kasina wade, wandru wadjuwe le djo rihifadhi ntsi yatru. Hasibabu ya zindrongoo ndraru zo, na zirongowa pvapvo, isiasa, ne catégorie sociale ikao amba kasi sawasa, kasi una zindrongoo sawasa, kasi zilo sawasawa, na wahafila ne maesha ka kila suku, wandru wao ngwafikiri amba inamna yao ya uona, itsoshinda iwavukishe, be wa ilazimu waelewe amba ngwa mettre en danger i peuple ya Komori. Wao de janibu moja. Ijanibu limoja de wandru walio na intsi ne masiwa yahende sawa. Ikao amba wao ibidishiwa. Warenge zihadhari pia. Watunde zindrongoo namna zindao. Wadjuwe zintsi namna maradhi yalio. Wadjuwe namna ya wahifadhi wa Komori. Wao zo tsi shughuli zao. Mndru ngehisi amba wanu tsi wandru ikao amba wafikiriao wa Komori hakweli wayo. Mana mndru ahendesao ntsi, mndru dhwamana ahendesao ntsi, lazima kena ndrongoo ndraru handani. Ya handani nde mndru prévoyant. Adjuwa dogo prévenir na udjuwa zi danger ila ongozi wandru ikao amba nde watrangulia. Za pvili ake pragmatique, neka kudja ndrongoo, adjuwe iswarifu, harumwa wakati mshashi, ashinde adjibu mahutadjio ya wandru ikao amba watrangulia. Be wadjao, ilazimu ake mndru wa tirer leçon, harumwa zile zapvira, ili adjuwe, asidjarebia zi erreur asifanya. Kwezi wa Komori, ngena wakati, ngena takriban mwaha, udja dudjal handa pvanu le Covid-19. Dudjal lo kalaka djangu, lisiki wandru wendji. Be, alhamdulillahi rabbil alamina, kalaka dziro. Wanadamu wakokana na mabuho washashi. Wasa wakolala, be, wandru wakoshinda warenge zitahadhari, wandru washindi wanu i malalao ya shizungu, wanu na malalao ya shikomori, wandru washindi wapara unono ha uharaka. Karamshukuriya Mwenyezi Mungu, karamuhimidiya, be rifanya mbapvi zile ndrabo. Kapvatsi wade, zile ndrabo, wandru wasikwa, ngwa lapitali ho, hata kawalala, wadzao wanono, wanu zinu ndrabo, zinu kadha. Mana kapvatsi fa wandru, nantsi wono duniani wo, ngupvuda wandru wafao nika kweli wo wade. Ewa, Mwenyezi Mungu ambani kiasi yo msife kamhimidiya. Basi nika Mwenyezi Mungu, mndru ahimidiya, Mwenyezi Mungu wamngeziya. Be nika mkahimidiya, Mwenyezi Mungu wamsidiya zile ikao amba aziharaya. Kwezi, udja dudjal la pvili, dudjal lo yo variante yangina ya virusi, idja ifanya zi dégâts zinu pia yafanya. Amna mba kiasi wanadamu, rawa wafanyao siasa ya ndrabo, rawa ikao amba wadjifanya amba wao kawasina maarifa kasielewa, waone mba kapvwaparoka mabuho yadja hata pvwafa wandru 10, siku moja harumwa isiwa sha Mwali, au pvwafa wandru wapara 20 harumwa intsi yatru kamili. Mabuho ya ndrabo ya warongoa ya manga na ntsuzi na mavulenge na ya maburu yayo, yeka pvanu wala karaparona zi dégâts zinu kinyume ya isikadi wana, be leo pia ndo katsaone, ngamna mba uwo ujinga na ujinga, uwo namna yao ya ujere hata wandru wawaswili harumwa zinu wandru watsaho. O ikao amba leo, wahafili na zindrongoo za maesha, watriyao maesha yatru en danger, warenga zi vedette na uruka holi na udzamisa wandru na holi, wao pia ibidishiwe ke mba watundwe na sirikali ikao amba nde yatrangulia ihifadhi wa Komori. Be, ha masitikifu, Masikifu ikao amba yayo yahotsama wade wo vavo. Baisha wakodjuwa amba Wakomoro ngina hao, wafanya amba iyo haya, iyo aibu. Ndo kana wade basi djeke amba wa corona. Wandru ikao amba ngwa karibu na ushiriki mana wade wo Mungu wa umbu. Wade Mungu wa umbu na inamna ya uhonesa Mungu wa umbu. Mndru haramba kasina wade, ata mettre en danger population yahe, wa djamaa zahe, wadzadze wahe, wana wahe. Iyo mndru ikao amba kasisaidia intsi yahe, wala kasisaidia watwani wahe, iyo mndru ikao amba aliyo harumwa udziro. Iyo nde mana, ndrongo amba lera dudja linu ladja, hususwani mwa isiwa sha Mwali, idjoka rifanya namna, rishindi rifanya namna, hata rihifadhwi, wengi wa Mwali kawangamia. Be, ha taratibu za mafitsi, na ndrongo ikao amba kasina mana, wanadamu wa interpréter izindrongo zo haina namna wakotsaha, haika ise maarifa yao, na izindrongo za mafitsi kasina mana, amba pvanu kapvatsi wade inu kadha, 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 karisirengia pari mwa zindrongo zadjiri, madoktera watizwa sheri, wapvulwa sheo, wadelwa, walapvizwa, wakati ikao amba wakana haki. Wandru wao leo, tsidjuwa amba wana regret, au kasina regret, be alimwengu na dunia, Mwali, pvufu wandru washinda wapara takriban wandru 30. Hazi bêtise djamaa zo. Alors que karwamini wade na mapema, riyerenge zila hadhari na mapema, ridjoka labda karawaswili harumwa zisabu zidziro zo. Vavo mtsana ndrongo kwezi, nirongoze wandru ikao amba walio harumwa suala linu waelewe amba intsi haki. Riassume responsabilité zo ile miheso usidje wadjiri ndrongo za pewu kama zizo tsena. Kwezi, wa Mwali tsika tsipvendze nilaguwe na wanyu, shifunda, be raha, karaka rashinda rapara unono wa lazimu rishinde rimgabili na harumwa zimbari zinu rihadisi na wanyu, namna lazimu. Ridjuwa amba mtaambiha, ridjuwa amba msouffre, ridjuwa amba wanadamu roho nyengi zilawa, inde namna Mwenyezi Mungu akapvendza, karashinda rafanya namna ngina. Masikitifu yanyu, ngeriyaonao, hususwani ndepvo karashinda raparana, wandru wadziha wafa, wandru walauliana, udjana tsika tsendi ndjezu laulia djamaa zangu, tsono sikitifu. Wanadamu kawashinda waonana, kawashinda watalewo, wadjuwa djamaa zao, wale wafu Fumbuni, wale wafu Mdjezi, wale wafu ule, wale wafu, karashinda raonana. Be haizo pia, ngo wandru wale harumwa emidji yayo, ma extrémistes, wa manipuleo na ushangiria mishindano yali baina emidji, ikao amba yayi nde leo, ndi zikabili isiwa sha Mwali. Leo wadjaka sababu ya wengi wa Mwali wafa ha ndrongo za mafitsi ikao amba tsi haki. Ndrongo djamaa zo wa Mabul Khairi, tsina udjuwa eke nilaguwe leo wala ntsizirongowe. Zo ndrongo ikao amba zinitaabisha nguvu. Mana Imdjezi na Ifumbuni, yayo midji, wananya, yayo makuzende yatsaha midji yayo, zimedina za midji yayo. Tsina uregea pia na mdru mwatsahe itarehi. Bari sisike udi Mayahudi, wauwa wananyao Waarabu, washe wananyao wangamidzao, hau kiburi ya mafitsi. Wasi wandru wamoja, ilazimu tsangarise fikira zatru, mana si damu moja, ringalie Mwali yatru, ridjuwe wananyatru midji yadunga, wadunge mana ustaarabu, na izabaki, na zabaki, zikentsi ha nguvu harumwa midji mili yayo. Wala pvapvo tsi ukamba harumwa midji yabaki kapvatsi ustaarabu. Basi nikano ngeri ziswanya wa ikalteno, rishindana harumwa ndrongo za mafitsi, za boli, za mazanga, ngedjeri shita harumwa wade taru, mettre wa Mwali en danger, wa mamuno haya. Na pvwa wa mndru ngudzo ma extrémistes, wa imidji yayo wadjuwe, amba si karina wapva nafasi. Karina wapva nafasi warumanisa na djamaa zatru. Karina wapva nafasi warumanisa na imalaho yatru. Karina wapva nafasi wangamidza imidji yatru. Hasibabu za ndrongo za mafitsi, wandru watsaha leadership, na wandru wazunguhe ha namna ngina tsi mpaka wa cultiver haine ya midji wananya. Kwezi, ri wono udziro, harumwa wakati mdziro. Lidudja lo kala kadjangu. Telefoni wanadamu hafili ya kasubutu waserenga. Wahima asubuhi kushinda wadzisa madjedje ngo dilo udjo hamle baho mmaho mwananyaho mdjomba zao, alio Fumbuni, alio Ndrondroni, alio Nyumasho, alio Hwani, alio Djando, alio partout. Hata alio Ngazidja masiwani. Yo nde namna raenshi harumwa wakati uta leo, ridja Mwenyezi Mungu nge tsaha ripve usalama. Be izo pia rangu wandru walio na ujinga kaseleo. Wakati kama ngeritsaha ripare usalama, mana imaduktera walio harumwa isiwa sha Mwali wafanya jitihadi. Ula wananyao harumwa masiwa baki, wadja waangaria. Rifanye hazi, wandru washinda waswili pvanu, kikobitswa reme shukran ndi bwafu. Rimhimidie Mwenyezi Mungu, haivo ardhi bwi bora tsahi asbabu. Ramettre en valeur madocteur watru, ipvo radja raelewa après mba rikuwa mwaha. Ramettre en valeur ima militaire watru, ikao amba washangiriya i couvre-feu inu, baisha wafanya dérapage harumwa wakati naso nge risikondamneo. Ramettre en place comité villageois, djafanya djitihadi za sensibiliser, wandru wafanya trawasuli pvanu. Ngeshukuriyao ihazi iyo. Ngeshukuriyao hazi iyo, na ushukuriya wananyatru wala harumwa, madocteur wala harumwa maswabaki wadja. Be, ngamsikitiyo amba mi, ndrongo mba tsiki intervention ya gouverneur, akorongowa, na iyo haki. Akoonesa mbe wandru wala wa harumwa maswabaki wadja, wao masudjai izo kweli, mana walishi wandru washiwao, walishi malaho yao, walishi zisiwa zao, warenge risque ya udjo uka wadjudju wake wade, hata wadjudju wafe, ndo wadjazire wananya wa Mwali. Ngeshukuria ha nguvu. Wami mengoni mwa wandru handa na publier harumwa i compte yangu ya Facebook, niko remercier wandru wao. Iyo kapvatsi mndru adjo ihana, wala kapvatsi mndru adjo irongoa batsi djao, iyo kubali. Be ndrongo ntsanu nifanye remarque tu harumwa suala lo ndini, ndo uka ma gouverneur la kolagwa. Mndru kaona mba mettre en relief madocteur wa Mwali. Insikitisha. Insikitisha, mana neka nge ngaliyao i mbwana i madocteur wa Mwali ifanya. Wawana tari la harumwa piki tarani sa ushuka. De intervention ya la Ngazidja yadja tardivement sirikali ya Union ya kwerenga. Idja renforcer wandru waswili pvala wa harumwa udziro. Be hazi nyengi ifanywa na madocteur waka Mwali. Donc, ngamtsaho nione mba mi, harumwa discours ya mfwa wa malagwao, adongo renga i mapatsu ayapvime sawa. Be intervention mndru ngeno renge, nge pvendzelo pvanu renge na mndru atsaho mndru yadjiliwe, basi nge rungwana nungo mdjibu hata duala, amba itsodjo imenya harumwa ndrongo wakati. Kwezi, djitihadi zo pia na sacrifice zo zafanywa na madocteur walio Mwali, na wala Ngazidja na Ndzuwani wadja, na ima militaire walio sur place, na zi comité villageois, na wandru, na wandru, na kadha, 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 personnalité politique zafanya djitihadi. Leo rikofikiri ma rihandisa wona au bout du tunnel. Be ha masikitifu, décision zirengwao, au zarengwa, ngesikitishao. Wami ndjana naki ya handani mba gouverneur arongoa mba wanu wangedzao i situation ngebaki ndo uyo yo. Nkofikiri mba tsi le kweli. Hata tsi katrongoa mba pour la première fois, gouverneur wa Mwali arongoa, arenge décision nuono mba ilio juste. Be c'était sur la forme, be au fond, mndru kaselewa. Pvanu mwambia wani ndro lagwana wanyu pvanu, ngopvo udziro, mana ngerego ishamba takribani cas 10 zilio importées, zalawa particulièrement Ngazidja, zadja pvanu. Hali pvanu frontières zinu mkozibuwa djedje. Mkozibuwa djedje. Mesures maka mwarenga indrini, hata leo rawaswili harumwa situation mba, Mungu nazila no djodjo apvuke vague ya raru. Basi, Monsieur le Gouverneur, ne président wa Union, Mungu adjaanlia mango mbano wo waili, e discours inu amfikiri mtsoikia, mana wa Mwali wadjo lambio udjeleani, wadja wakemande umbalo wangu wa meso, watsomwambiani, neni kauka Ngazidja djidjo ke mbata usisikie. Wangu ngamshukurio, amba ngo leo utsokia habari zo. Pvanu mesures zarengwa indrini, voli zingia pvanu asubuhi na djioni, ngezi nyengi. Rahana ikiasi ya indrini, i population, na zi risque, na zindrongo rarenga. Ngeri namba tsi djao. Voli zinu ngezi nyengi. Voli lazo ke voli modja Ndzuwani, pvukena voli modja Ngazidja, kila mfumo. Est-ce que hatari zirengwa indrini? Wanu wa teste wao za kweli. Bele kanu wakentsi utawadja Mwali, wozo wadja teste wa Mwali, au wala hata wande Ndzuwani, wozo wadja teste wa Ndzuwani, wala wani Ngazidja. Wozo wa teste waho. Basi avion pvapvo, kawara pva wandru uta ushukaho. Inu nungu ikao ma test nungu itsashilo ifanywe, harumwa pvahanu la aéroport de départ, one hanu ka ngo contaminé uzilwe kamwe. Ili namna nungu za lazimu zike. Nimwambie ni mba, neka ngo mrenga décision, na mndru ngo ishilia ma, ntsi inu ngena wandru walio na maesha matiti. Kwa uno shinda wapvashia avion. Na ngwatsaho wadja ngwana mihima yao, ya wapvashia. Msidongo kentsi mwafikiria i maesha ya Komori, de wanyu, mliwa mapesa ya bure wala kamsina hazi mfanyao. Wala kamsina mwarenga décision djo hifadhwi wa Komori. Msifikiri mwanu pia kwa para mapesa ya. Wa mwando lo maskini kashindu para 10,000 za wapvashia avion. Watso pvashia stima. Wao na wangalie wadjao, wafikirie namna wadjo pvashia avec toutes les mesures za sécurité sanitaire za lazimu. Pvuke vedette modja ya Ndzuwani ipvinge wandru par semaine, pvuke na vedette modja ya Ngazidja ipvinge wandru par semaine en dehors ya marchandise. Wandru warenge zi contrôle zabaki, wadjao. Ile wandru wao wasidoko pvodjowa clandestinement, waishuka mirani na midjini, na harumwa zi kweza za shidzani, waishuka bila contrôle, wamete wa Mwali en danger, baanda udziro waripvira. Ile namna sifikiri, wandru wafikiria wontsi, warenga décision. Décision ikao mana ika irengwa ha qualité yo, itsopvungudza wandru washukao clandestinement. Be wanyu mkentsi mdjifikiria, be wanyu tuma ngompara mapesa ne wananyu mbashe wapvo basi, ne mafonctionnaire wanyu na wandru wanyu, wasi partisans, basi wapvo kama Komori ndrongo zisa. Tsi djau. Nimwambie namba pvanu ngomfanyao djedje, harumwa zi test zinu, neka mapesa kapvu mia ya Komo. Na mdemande mndru atsaha pvashi alipve test yahe, ne test ifanyiwe. Ili namna ndrongo za lazimu zike, be ngamwisi mba uritsedje namna yo, zuka za mafilishani. Hata wakati mndru ngena droit ya udjiudzisa. Amba zindrongo zinu situation kaisi mdjivyani. Mana nkange namna yo, pvanu couvre-feu itso maintenir, wanadamu kwana pvwa nafasi wafikiria zangina, minumza 26 mai 2021. Donc, ngamrongoa mba namtafadhwali, be maesha yatru ya compter beaucoup. Amtsani udzise, Monsieur le Président, pvanu wawe pvoko dja mwali ufanya test yaho. Ufanya test yaho. Mana wadono kasina président na tsi président. Tajiri na tsi tajiri. Ufanya test yaho. Mana mwesheleo mba ngena mifumo mili miraru pvanu. Ukola kudza wa Komori, ukola kuwa wa Komori. Ukurongodza Mwali, kwarongodza Mwali ha mndru atangulia ntsi. Kinyume rumenase. Wandru raka na miswiba na miswiba. Wandru wafata udja urenge mrongo ngulago na wasi. Kusiritulidza, kusirilaulia, kusiridjuwa habari, kusi, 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 kusi. Be ngo rahabiliyo na urambia mndru wadjo data la Mwali djawe lazima afanye ndrongo hata wangina elewe. Amtsani udzisi wa uko rahabili amba afanye ndrongo. Ufanya test yaho kwaifanya. Ngodjo uno djo ndrongo pvira na Fazul na pvira na Shabwani na Biarifi na wandru wangina hata mdje, mdjo mtopisa wandru tsena rege hule raka. Ufanya test yaho. Basi wamni katsika udu wao. Amba président. Basi ndrongo ndjo fanya test yangu devant les caméras, tsonesa le bon exemple pour que quelqu'un kamba atangulia ntsi. Tsonesa namna ndo lazima ufanye. Udja tu, idjo djo keta kwafanya test. Après, nguhambia wandru wafanye test. Ndrongo ndi duamini mba kweli test yo ngefanywa. Test zafanywa pia Komori pvanu zanda Farantsa, zipviliyo positif, zanda Tanzanie, ziliyo positif. Sirikali yaho ngefanywa ndrini? Ngo contrôler ndrini harumwa intsi inu? Gouvernement yaho nge contrôler ndrini? Ma gouverneur yaho ngo contrôler ndrini? Ma maire yaho ngo contrôler ndrini? Ndo kamba tu mtrema wontsi mndru ngula na mapesa Komori mwayana mwayidja fasisha. Be maesha tu kamsina haja nanyu, tsudjuwa rifeta na mnatsaho. Basi karakubali. Yo ni mana rohambia mba karakubali. Au nuhambia mba karakubali. Na mfikiri ndo maesha yatru, be maesha yatru ngiya compter. Maesha yatru ngiya compter, ngo mettre en danger les Comoriens, particulièrement wa Mwali. Kamtsoregea nieleze mana nangwa particulièrement Mwali. Kwezi, i sirikali, i président, tsirongoa handani mba, i mndru atsaha atangulie, i lazima aprévoie. Ngamtsani mdiseni. Kila mndru mustaarabu ali Komori pvanu. Ngena mezi ngedjuo amba Afrique du Sud na Angleterre ngopvo variante ye Covid-19. Iliyo très dangereux. Frontière par rapport na zintsi zo pia zibalwa. Wami ngamdjuo, wao ngodjuo, ile ngedjuo, wasi pia ngeridjuo. Par hasard tu, wanyinyi kamsidjuwa sirikali. Ikonor, mpvela délégation handa wandru washe Afrique du Sud. Parmi wandru wao waka Afrique du Sud, ngo wandru wasikwa. Ngo wandru wasikwa ngo ni mdji wao. Wakao watraité wao. Na bila ha délégation ya ma jeunes kayanda. Quelques intervalles za quelques jours, c'est pas semaine. Mudjuwa information kamwedjuwa. Maneno wao wabaki wakonda. Basi mane wanda kawarengwa hadhari. Ama mdemande Conor leo, baisha mazefu wangu watsodjarongoa mba, tsiwata comme tsatake mndru, amrongoe vérité. Mais son kaudwa djongo wadja wantowe fédération, wa mtechnicien, wa mtsapote wa, zaho wadwa djo. Be, tsina udja mbe matsarumanu kamba, zimeta en danger ma Comores, zimeta en danger wa Mwali, ma famille, tout le monde. Amtsani mdziseni kamwadjuwa Conor. Comité de normalisation et fédération de football de Comores. Kamwadjuwa mambele ya wandru délégation washe, ngo wande ho ngo bwasikwa ne Covid wa traité Afrique du Sud. Mana ni quelques semaines après, quelques jours après, nkudja wapvela délégation ya wanatsa, moins de 20 ans, kamwarenga hadhari zanyu. Nanyi mudjuwa. Kamwadjuwa amba uwo ngopvo variante ya pewu. Mudjuwa kamwadjuwa, mrenge disposition ndini. Disposition ndini nde mwazirenga, lera mkobela wandru. Lera wadja, warengwa watrilwa en quarantaine. Rien. Amtsarutse ministre des sports, wo mwandzani wangu Bengo. Harumwa ndrongoo za maesha, na unono wa Komori, uwandzani wa mbali. Wo ministre des sports. Ufanya ndrini, kwakadjuwa information. Kwakadjuwa amba ngopvo variante ya pewu Afrique du Sud. Kwakadjuwa amba équipe nationale ya wandru washe féminine, wakandao, ngopvo wakasikwa. Mrenge hadhari ndrini. Wala bakisha kaka mwaka mwadjuwa amba ngopvo wasikwa. Basi kamwadjuwa amba ngopvo variante ya pewu iyo, mrenge disposition ndrini. Wanyu gouvernement. Kamwadjuwa. Wo président Tsoro Shanguli ha nguvu. Kwakadjuwa. Mani mbunia wa Komori. Mani mbuliwa wa mapesa riyalawa au front de notre sueur. Mani mrumia argent public yatru, mliwa salaire ni bwavo, mpindiswa, mwiswa. Avec le peuple comorien, be kamsina ta minimum ya mwifikiri uhusiana maesha no, no, no. Tsi haki. Ngamwirongoa tsini hadjiko. Mana wa tutsi ludjorwa amadjimaho. Ngamwirongoa hadjiko président. Mana ndi nufanya namna yo. Neka incompétence yaho wasula harumwa daraja yo. Tafadhali ulawe kabla le 26. Utsovumudza wa Komori. Kwezi, wa Komori mumpulikiyao, mulio ndani na hondze. Intsi inu yahatru na wanyatru. Wanyatru wao ngwafikiri amba yahao weke. Warenge zindrongo pia, imapesa, lijeshi, mahakama, warenge wafanya amba zo zindru zao. Basi namwambieni mtahadhari wa Komori, be miongoni mwa zindrongo za ngami za harumwa wade unu, riboni ya maduktera watru, yenu mwamba be bakia. Mwamba be bakia nde maduktera watru, wao ndo warisiri hao malalao mawade yatru rangu siku zo. Wao ndo wasoma mawade, wadjuwa amba unu wade ndrini, ngotsaho dala ndrini. Wao ndo warongoa amba inu corona. Mana ndo waamini harumwa mawade yangina, karisi waamini harumwa wade unu. Iyo ndiyo ya tresa, mana riboni ya ilimu yao, inu nguda dere mwao. Wandru ikao amba wao kawasalala mitsana ne maoko hakiswa duwasi. Wandru ikao amba neka mndru ngena mwandru wahe hangamia, mndru ono ari mwana wahe dafa. Wandru watsandala zulu ufanya mtezo na wao, na ufanya ubishi na wao. Idjeke badi maduktera mahodari watru wa Mwali, watahadharisha, riwarege riwafanya mavindru ratezeshe. Na mtafadhali mlishe indrongo iyo. Na kakila doktera bombo pvanu wandru mdjuwa, yo mara moja iyo koma nkodo ilala hata mkande aye. Basi maduktera ikao amba walio na renom, wapvaushewe Mwali, ridje riwarenge, ngeri wateza washe katsa riplike, izo rahambiwa harumwa imaradhi ikao amba ndiyalio. Ile mana miongoni mwa zimuda, rikore mwa ritahadhari. Maduktera wandru waribakia pvanu. Ritsodjuwa, risipve uaminifu wandru wa siasa. Wandru wa siasa wao, warihada mara nyingi. Waripvwashe mara nyingi. Waritezeshe mara nyingi. Kawasistahiki wapare sheo shatru na indrini yatru. Ntsoelewa. Ntsoelewa neka karisi stehi wandru wa mahakama. Wala tsi ndo pia izo pia. Wala tsi wandru wa siasa tsena tsi nde pia. Mana waritsi twama. Hata ma militaire. Wao tsodjuwa riswasitehi. Mana waripvwa tama wadjao. Mana wala andire mesures zao. Ils sont au service ya mndru mmoja au détriment ya population. Bila mtahadhari, maduktera ndo wandru waribakia. Na rwapvame, na rwastehi, na rwapliki, yule mwamba pvi aribakia. Yule mwamba pvi aribakia djoshinda aripvonese harumwa maradhi ya ndrongo na upvendze ha Rabbal Alamin. Basi sinu kufanya mtezo wa malambe, udjo tsongeza djori ngamidzane wasi na wasi. Kwezi wa Komori mumpulikiyao, mulio harumwa imabara na mulio harumwa intsi. Hususwan wandru mlio Mndzuwani na Ngazidja. Ngamwambioni ha upvenufu, ikao mudjuwa na nyinyi mudjuwa be ngomriao urongoa, au wadjuwao wafanya amba zo tsitsi yulizao. Sirikali irongoa ndrabo harumwa wade unu. Irongoa ndrabo ni bwavu. Lera wanatsa wenda Afrique du Sud. Waka à peu près une vingtaine. Waka wanatsa watsanu wa Mwali. Wabaki wao waka Ndzuwani na Ngazidja. Waka Afrique du Sud harumwa immeuble moja. Wako lawa humoja. Wako pvasha kari humoja. Wako déplacé humoja. Wapvasha avion moja. Wawasili Komori humoja. Wa Mwali tu ndo wapvinga i virus. Parce que les médecins wa Mwali wa osé warongoe kweli. Hazi risque pia kodjuwa mana tangu pvoko lazimu walenshewe, harumwa suala lo mba warongoa amba ngo corona Mwali. Pendant que d'autres médecins, wabaya matso warwa, harumwa maswabaki. Wakomori, wafanya manga wanao haya wakastahi kwake wawade basi djeka corona. Pendant cette période ikao wandru wafao Mwali, na wade wo, wandru wafao Ndzuwani na Ngazidja, kawasenda lapitali, ngwa nao. Période iyo na mwivérifier entre la fin, la dernière semaine ya janvier, unda première semaine ya février, partie yo wade pvanu, na mngalie période wandru wafao mngalie, c'était bizarre. Wandru kakofa, harumwa quartier yo. Wandru wanu kawakiri warongoa kweli. Wakentsi. Be sikitisha zaidi. Ndo kama sirikali, wakati pvutolwao décret mba ndrongoo zibulwa harumwa intsi, ngopvutolwao décision mba, wakati pvutolwao décision Mwali mba, wa Mwali ngwa confiné wao, mana ngopvo wade. Ndo wakati pvutolwao décision harumwa maswabaki mwa wandru walangadze, mana kapvatsi problème. Harumwa ntsi ndo ngwamba inu nation. Pvulio wandru wafao uri nyunyi. Wafao uri ntsutsuhu. Mana ngopvo wade, be ngopvo wangina ngwazinao, na upasua ntsohole, na ufanya miziki, na ilo rongolwa nation, ngo muntse sawa halisi. Wanyu djua nation, nation kayi décrétewa, nation construisewa. Il a fallu plusieurs semaines ke madji, mahu ya rongo, Mlungu na mzidje heri, kina Abdou wakonesa mba tsi haki. Ndrongoo zidjiri Mwali nasi nge runonge langadza. Wa Mwali wa rali harumwa réseaux sociaux, iwozo udje tardivement, soutien, solidarité, quelque part, ya nini. Quelle solidarité ? Plutôt prévention, parce que wade ubesha ka, tsi ndapvo uka Ngazidja, ndo udjo djo udje, mana wanadamu wangilianao. Kamsirenga hadhari za nyingo mzinano, warongoa solidarité, solidarité yo mndru ya para nuka ina upara wao. Be ndrongoo idjo manga yo para lazimu dju prévenir. Même si wasi ngeri shukuriyo solidarité yo, yadja tardivement. Mais c'était plutôt une prévention d'abord qu'il fallait faire, mais kafanywa. Yo nde mana rongoa mba, pvudjiri négligence de la part de certains médecins wadjuwao, kawake warongoa, parce que watsodelwa, ko nde namna wangina wadelwa, ngopvo bweni washi Ngazidja infirmière, washi Hambu, Tsidwala Mudji. Akoonesa mba sikwa na corona, akotayarisha mudji wahe, wadji préparer mana nika infirmière wa mdjini asikwa, djo djake probablement mwando asikwa. Alapva mudji. Donc, peut-être ma médecins walio, ngwariao, rongoa djadja nda lapva ntsi, ngwariao roho zao, wado tumbu. Hata leo, wandru wana hunu, ubaya hunu, ubuha foro hule. Be foro labuha hule, nkodi la discours ya président lingane, ne discours akaifanya wa Mwali, kadjifanya. Na bude pvanu mtsandege, amba wa Mwali usoso ndo wakodza harumwa za habari zinu. Ribaya wado la Mwali, be ngo harumwa maswabaki, ngerubuwa mana Mwali, la vie de Mwali ne compte pas. Ritsodjuwa rubuwe rende ho. Be nika woho, ngeribaliya wakano djono, hata yadjo djafa nyondrongo, hata ahisi. Nde mana tsamu tsisema wafanya test yaho. Na mtafadhali. Izo miongoni mwa zindrongo zitsongezao wa Mwali, wadongo ngwamba ngomwa poshe. Izo miongoni mwa zindrongo zitsongezao wa Mwali, wadongo ngwamba ngomwa diyao. Izo miongoni mwa zindrongo zitsongezao amba wa Mwali, ngwaono amba ndrongo zinu ngezindao deux poids, deux mesures. Izo nde zindrongo zitsongezao wa Mwali, wale na hasira na wanyu, watsao, wapare nafasi, wadjike. Yo nde mana ntsanu hambiye, Benjayeyu, udongo udiya wa Mwali, udjuwe sababu ya mana ndino wa Mwali, wadongo ya hababu warongoa. Udjuwe ilo wadjedje, waoneka ika mba Ngazidja, ndo wakana traité wade, hata wapvona, wa Mwali walaoni, udjo kubali. Washindini wabalile mavale wao wawani wasende Shindini mana ngapvo wade Mwali. Basi apvasa nikasubiga pvide dzao na ushuka na biga wana. Pvanu zindrongo mfanyao wa Mwali, wa Mwali kana udjo mfanyeni. Namlishe. Namlishe uteze firi wo be ngo tambisha wa Mwali. Yo nde mana ndrongo amba intsi inu. Na tafadhali fikirini namna udungana be namna udungana no kaisi stahiki. Tsisi ngiya siasa leo yo ngamwilisho, mana ntsu intervenir le 17 février, ka Mwenyezi Mungu apvendze, idjao kabili, yo tsoka siasa, na yo tsoka discours ikao amba idjo lingana na wakati na zinu. Kwezi wa Komori, haizo narongoa wapvo pia, mndru ngehisi, ama neka rwaswila madaraja wa Komori ngwafao namna inu ngudjiri, au mieux, négligence. Au pire, ngudjiri non-assistance à des personnes en danger ou la mise en danger d'autrui. Iyo nde mana ndrongo amba, dans tous les cas, ngamu estime amba lazimu hubulwe enquête. Ne serait-ce que symbolique, wandru wasite responsabilité ngeza. Ile mheso ritire enseignement, Mndru asifikiri mana mndru atsokula dhwamana, azidjere tu, namna atsahao, alipve mizahara atsahao, ande dzahe, neka de fédération, kayarenga ze hatwari za lazimu, en tout cas, à mon avis, neka de ministère ya sport, neka de gouvernement, neka de président, izo pia nuwe kamba ilazimu wandru wasifikiri. Kwezi, harumwa liba linu, mabaya yo toujours wo kamwe ndrongo wa tirer positif, na harumwa ndrongo ndjema wo toujours kamwe ndrongo wa tirer négatif. Basi ngamtirer harumwa ndrongo positif na itirer de décision yarengwa ne gouvernement ya Mwali. Au début, ya i flambée, ya i vague, ya ukamba confiner Mwali. I décision yo idja na marunda. Mana, ngero namba rangu siku wandru wangia harumwa i couvre-feu à 18 heures, wandru wahandisa ce contrôle cache-nez rigoureux, et cetera. Nazo pia, ro namba wade wahandisa o reculer, hata rwaswili harumwa situation. Yo nge shukuri yao. Wamba sha ngam kinyume i sirikali ya Mwatso Waziri na wayahe. Sirikali ikao ngero mba Mungu ra iyo ra ya udju zikadze kifu, le 26 mai ya 2021 yadunga pvanu. Be neka fanya ndrongo ndjema, keno djo eka mani sikubali, ba ishi hami tsi sikubali ndrongo zahe ne sirikali yahe, be tant que alio harumwa i cadre ya i sharia nta 2021, alio de gouverneur wa Mwali, ba sha nge impopulaire, be neka renga décision ndjema, ntso isalimu. Yo tsi isalimu idja na marunda. Ama ino eronga bo juzi, ya ukamba nge buo. Sur la forme, c'est bien, mais sur le fond, nge demander aux corrections. Nge demander aux corrections, harumwa le nombre de vols. Tsena, nge rambia o gouverneur, tahadhari bo mtsika mwade tsidjuwa wade namna uhodzao. Ntsodja ndege harumwa suala lilo. Nge ritsahao Mwali, vol moja Ndzuwani, vol moja Ngazidja. Hau wadja ufikiri ye mamaskini kawono shinda pvashe avion. Shitima siku moja shipvinge passager Ndzuwani, udja hunu, na siku moja shipvinge passager Ngazidja, udja hunu. Be izo kazifanywa tu, ilazimu mesures sécuritaires zirengwe. Wanadamu wafanyiwe contrôle au départ. Contrôle au départ, muraswiri wa Mwali. Neka sirikali, zimisanda dja pvanu pia ya estimulwa amba para e milliard ikao neka kametwa en application correctement, djo kama no rilawa hali harumwa suala la wadono. Neka izo kweli chiffres zarongolwa. Neka mapesa ikapvo, kila mndru asaba shena mwexige afanye test yahe. Kila kasina mapesa afanya test yahe na kensu hwalio. Be kana udjo remettre ma Comoriens i maesha yao en danger. Yo nde mana mba, ngeritsaho rigueur, ngeritsaho ruone. Zindrongo zinu zibudziwa à partir ya meso. Nione certainement harumwa zindrongo positif, i décision yo, irengwa ha i cadre ya ukamba, iyo nde autonomie. Autonomie marche, harumwa suala la uwade. Mana pendant que Wangazidja ngwazinao, Wandzuwani, raha, kaza wati ya shughuli, wa Mwali ngwafao, décision irengwa Mwali tu, ya ubloquer Mwali, ça marche. Voilà, on m'applaudit. Autonomie i marche, harumwa uwade, itso marche ta harumwa unono. Izino Mwenyezi Mungu apvele aridjo rifanye msomo. Ndipvana ndrongo amba harumwa ndrongo mbi wandru tirer des bonnes choses, na harumwa ndrongo ndjema wandru djo tirer des mauvaises choses. Iyo tsi tirer autonomie i marche. Yo nde mana ndrongo amba nda renforcer na i communalité. Mana intercommunalité na i communalité, iyo ngetsongezao i madjapvo yashikao Hoani, i mairie nde iliyo sur place ya Hoani. Madjapvo yashikao Mdjaezi, i mairie iliyo Mdjaezi nde iliyo sur place. Madjapvo yashikao Fumbuni, et cetera. Sirikali nge mbali. Irongoa hata ma maire na pvo les prérogatives zao za lazimu, na pvo les moyens zao za lazimu, na équipe ya police municipale yao lazimu, wao ngwao proximité, djahaza ishuka Domoni, kama wandru ngwadjuwa amba ngeri Hoani na Domoni, izo 5 minutes, wandru wa neutraliser. Be mfanya amba Makomori nkango mna ezi, wanyu mfanya amba waratha wanyu, wanyu balilia, président balilia ta ma gouverneur ngwatsaha wafe. Ma gouverneur wabalilia ma maire ta ngwatsaha wangamie. Risongo ma chef de village ne maraya, wa mwala swangamia. Ili mana nungwamba. Ngomona le comité villageois namna djorganisé. C'est toujours i intercommunalité ne communalité nde ndao. Ile wandru wawaswilishe karibu na zinu. Sirikali ngo mbali. Comité villageois ya zo soignants, zo qui très remarquable. D'ailleurs, à travers ya zo ntso saluer mudji wa Miringoni na mudji wa Siri, mana wo wa très en avance par rapport na midji ya baki ya Mwali ha masuala la prévention. Ngomono amba mi, amba taruma ndrongo ndziro ne tsodjo attirer enseignement. L'autonomie est possible, neke, nge possible harumwa wade, itsoka possible aussi harumwa unono. Nami ngam maintenir. Kwezi, ngamhambio sirikali, nafanye hadhari zao. Ngamdjo namaliza pvanu, nihambe maraya. Namtafadhwali. Namtafadhwali. Namtafadhwali, iyo tsi aibu ya mndru kama nge mwade. Mreho na sinyi, nande lapitali. Mndru nadjitowe, ne wadje maza, ne marengwe, asiwatumpise. Namtafadhwali, mwelewe, mana ndrongo zinu, rienshi zinu, zinu ndrongo ndziro. Namsikiniye, iwandru ikao amba waka wade, neka waono mbisana na wanyu kamwe kaza zikashine, ngwatambiyao, ngwesheleyao namna wasufre. Namsikiniye wandru kamba wafiwa na wadjema zao, na wananya wao, na wandzani wao. Hata kawashinda wanda karibu wafanya idwe na wao. Neka kamsuamini, namustehi wandru wao. Namwasikiniye mkazi zikashine, mwahifadhi be wao, wanyu, mwadjitama mba nyi kamna udjuwa mke wade. Sirikali, namtafadhwali, namtafadhwali, mrenge hadhari zanyu. Namrenge hadhari zanyu, be ngomonao wanadamu walemewa. Ngomonao wanadamu walemewa roho zao, karina ushinda na vague ya raru tsena Mwali. Wabe nkodoko la lapitali pvo na pvo na utunda. Na ufanya enquête, na ungalie ma médecin, direction na za enquête. Tsono état ma médecin wa Mwali détresse wakanayo. Namtafadhwali, namwasikini wandru wao, ndo wandru ngombendzaoni. Jour et nuit kawakwa. Hakuswadi wani. Wao ngeri waremia wakotsi bibwa vulka mwa matwazu ikashinda vraiment, harumwa intervention ya ujuzi. Wao tsena na wananya la maswaba kindwa na Ngazidja, wananya wadja, wasaidia rala harumwa udziro. Kwezi, Wakomori pia, mumplikia omlio hondze na ndani, imaraya mbali na mbali, isirikali na wandru walio harumwa opposition, Komori ngenshiu hali ndziro, ngenshiu crise ni bwavu ya unono ikamba kapara yenshi rangu siku ya hulikiwa. Ngamna mba ilazo renge retirer za enseignement iho. Mapesa yatolwa na météo harumwa application, reconstruire zopitali za lazimu za stahiki za urenga wade wale harumwa détresse uri de zinu razienshi. Riunde mahala waombe wandru en quarantaine, maana ino rulwa pandémie, ino udjonda iregea. Ngiridjomba mwiso mwa idunia maradhi madziro yano yatsoka. Idjo djuweke Mungu na zilani mba pvanu ilazimu rienshi na wade uno dahari. Wanu ngwafanya vaccin, kapvasa mndru alio simba vaccin, itsokiri 100% mana wade ngondo no ushashi. Ilazimu ridjipange. Ilazimu ridjipange, rielewe mba maesha yatru yeka kila suku yesa renge hawa ya nyumeni mbia. Ilazimu rienshi namna ino, ini namna lazimu rienshi. Riporte cache-nez, rifanye distanciation sociale, rihose meno kila wakati, rahika wawade, ridjuwe mangeri kodza wendini, renge zahadhari za lazimu, rende wakati ya lazimu ramone duktera na bila raka rasi kwa haudziro, ile mawade yashinde yatraitewe. Ilazimu kila mmoja harumwa si adjuwe maradhi yalio nayo, mana wengi nao wandru wafa wataka kodjuwa, minhum maradhi madziro usu, wandru wa sukari, wandru walina sukari wala kawasudjuwa, wandru walina tension wala kawasudjuwa, wadja sukari na wade unu wangamia, suku wapvanda lapitali madza udziro ule mendo wadjulana mba wakana maradhi madziro, ikao amba ye miongoni mwa maradhi ikao amba yangamidzao wanu. Zindrongo zizori hambilwa zo kabla wade kadja, amba i wandru wadjo ngamia nguvu de wandru wazima, de wandru wale maradhi chronique, madziro, ni sukari, tension, na kweli wade wandru wengi wafa. Wao wana wadzadze watru, ibidi swa wahifadhi rike nao, hata kiasi Mwenyezi Mungu adjowenda. Risi wa mettre en danger, na wa mettre en danger. De neka kasi renga distanciation, kasi porte cache-nez, kasi hose meno, ngeri dji exposer na wao tout le temps, wao ngeri wa mettre en danger, si djo bendza rike na wadzadze watru hata na wao na wandru. Donc, iyo lazimu riangaza, rangu leo ilazimu ridjuwe, amba maesha yatru ya change. Maesha yatru ya change. Yo de mana ndrongo amba ibidi shiwa rangu leo, wandru wafikiri riunde zilapitali zistahikiu maradhi rudiano, riunde mahala wauhentsi wandru walio, amba wao kawasi wade bo watuhumilwao, ile rishinde rirenge disposition za lazimu, riprévenir nika Mungu razani wade unu tsina udja mara mbili, ridjo renge zihadhari. Opvo ntsi sawa na wasi, au mtitra na wasi, washinda wadjivukisha, mana wao wandru ikao amba wali ma discipline wafanyao zihazi namna lazima. Kwezi, ngamdo na uziwa, na urongoa, tsena ngamwa insiste pvapvo. Namtafadhwali. Sirikali mlio harumwa mezi mine yani yabaki. Namtafadhwali ngamumioni. Mubuwe enquête ibaisha symbolique. Ridjuwe responsabilité zinu. Mana kaina ukiri, maesha ya Komori, yake maiti maesha ya kontewa. Ngeri mmiaoni kwezi mfanye ndrongoo iyo, labda linu kumdjashinda mwifanye kabla mandanyu kakoma, Wakomori waone mba Musa namfanya ndrongoo kamwashinda. Msibaki pvanu ta mwadja mwalale 26, wade unu wadjarenga udziro wangina, be Ikomori kaina mswamihini. Wala Mwenyezi Mungu kana ukaya radhi. Msike pvao mwarenge mapesa yatru, mwadjinafasisha, ne wadjema zanyu, ne wandru washe wanyu, ne wana wanyu, ne midji yanyu. Mwarenge Wakomori wafanya mba wao wandru kawana mana. Be mana mlio pvapvo ndipvo rilio pvanu. Na mwese pour une fois, mwelewe mba intsi ni yasru wasina wanyu. Mwelewe pour une fois, amba neka rikentsi rirwa, tsuka mba singeri mri yauni. Mana imani hatru ngenye, wandru wala harumwa unayi, mana usikini uzidi, hayi maradhi yanu. Nimalize mwambeni harumwa misaanda yo, na mngalie msaidie, iwandru ikao amba watusha harumwa wade unu hususwani, iwandru mamaskini watusha na wade unu, mwangalie mwasaidie, be waone ngwao harumwa hali ndziro. Wakomori mumpliki yao, ramlio hondze, ramlio ndani. Iwandru washe, wandru wame. Hayi mabia yanyu pia. Hayi zi sheo shanyu pia. Ntsi inu hatru wasi ne wandru watrangulia, baisha raha kwa wamini. Ntsi inu rutsi wanilia.